Merhabalar. Tekrar bir sihirbazlık gösterisiyle karşınızdayız demeyi çok isterdim. Ama bu ilk olduğu için tekrar diyemiyorum ama bundan sonra olur mu olmaz mı? Herhalde olmaz da. Neyse öyle bir giriş yapmış olalım. Şimdi ne yapacağız? Bugün şu gördüğünüz kızı Doğa'yı kaybedeceğiz. Ne yapacağız seni? Kaybedeceğiz. Evet, kaybedeceğiz. Kaybetmenin faydaları ne? Doğa bundan sonra ödev yapmak zorunda kalmayacak. Kötü tarafları ne? Çok sevdiği okuluna gidemeyecek. Arkadaşlarını, öğretmenini göremeyecek. Bu konuda çok üzgün kendisi. Ama yapacak bir şey yok. Ödevden kurtulmanın bedeli bu olacak. Kararını verdi kendisi. Evet, şimdi yavaş yavaş başlayalım. Bununla kaybedeceğiz kendisini. Hadi bakalım. Evet, şimdi görüyorsunuz Doğa. Oynasana. Oyna. Evet, burada görüyorsunuz. Canlı olarak duruyor kendisi. Şimdi yavaş yavaş kaybetmeye başlayalım. Doğa, Kaybelikus, Espiritus, Santus. Hoppa. Hop. Kaybol. Hop. Kaybol. Hop. Kaybol. Hop. Hop kaybol. Hop kaybol. Hop. Ve Doğa gördüğünüz gibi kayboldu. Evet. Doğa artık yok ve ödev yapmak zorunda değil kendisi. Olsun işte hayat böyle. Kanalımı takip edin diyecektim. Kanalımda var da daha video çekmem herhalde. Fakat ortadan kaybolan Doğa. Bunun bir kanalı var. Doğa Ada Kaplan. İstiyorsanız onu takip edin. Beni etmeyin, onu takip edin. Gerçi kayboldu. Nasıl video çekecek onu da bilmiyoruz. Bakalım. Görüşürüz. Kalın sağlıcakla.